Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нохчийн яздархо, прозаик Бексултанов Муса дуьнен чу ваьлла 1954 долчу шарахь Казахстанехь. Хууш ма-хиллара, берриге нохчий, гӀалгӀай, цхьадолу кхин къаьмнаш а шайн махках даьхна зама яра иза. 3 шо долуш хилла Муса, цуьнан дас-нанас иза шен даймахка валош, нохчашна Ӏедало шайн цӀа бахка бакъо елча. Шайн дайн орамаш, кхерч, цӀе хилча, хила дехьа дӀабаха Ӏедало бакъо ца елча, сецира Мусан да-нана Олхазар-КӀотарахь даха. Школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа Муса деша вахара Соьлжа-ГӀалара филологин факультете. Школехь доьшуш волуш дуьйна исбаьхьаллин литературица гергарло, уьйр-марзо йолчу Мусана университетехь нохчийн, оьрсийн меттанаш а, дуьненан литература а хьехира тоьллачу хьехархоша, Ӏилманчаша. Бексултановн дийцарш тайп-тайпанчу теманашна лерина ду. Доьзалера чолхе юкъаметтигаш, оьздангаллин, кхетош-кхиоран проблемаш йовзуьйту цо, цӀеначу безамах, яхь йолчу адамех а дуьйцу. Кхин масане ду уьш Мусас шен исбаьхьаллин гӀирсийн гӀоьнца ойлане даьхнарш. Тахана шун ладогӀа таро ю Бексултанов Мусас яздина «Невца цӀен тӀе нана» йолчу дийцаре. Дахаран метта цхьана эшшара меллаш дӀадекхаш дара. Дей-буьйсий хийцадаларехь, кхаъ-кхало ца кхочуш, йоккхачу стага ахӀу деш, яла йижинчу йоккхачу стага несо мерах шок етташ. Ненан кӀантана доьзал ден шех а, ненах а къахетара, юьхьара жонтас Ӏанаре, кхаъ кхачаре са а туьйсуш. Кхаъ-кхало ца кхочура, йоккха стаг яла ца туьгура. КӀант балхара мукъаваьлча, котельнехь хехо дукха гӀийла волалора цӀехьа, гӀаш, меллаш. Цхьацца ког боккхуш, чукхачарна кхоьруш санна, автобус, газель юьтуш, ойла ерриг дӀа а йоьдий. Кхетта-кхеттачуьнца саца а гӀур дора, хьал-де хатта. Вистхила, цӀен улле мел кхочу лерг диллина семла а тухуш. Хан йойуш, эххар шайн уьйтӀа кхочуш, подъезд гича, зударий, нах цхьамма кхайкхаре сатусура. «Хьенех!» — аьлла цӀе йоккхуш, цхьамма ша сацаваре. «Дала гечдойла, Сапихьатан, Дала собар лойла хьуна», — олуш. Саца ца вора цхьаммо а, я тӀехь стаг ца кхойкхура. ХӀокху шолгӀачу шарахь иштта шен хӀусамера юьхьӀаьржо араяларна кхоьруш, нахана гарна, дӀахазарна, шен йижарий а кхетарна кхоьруш, марехь йолу шийша. Бала хьоьгуш воллура хӀара. Ма-дарра бакъдерг хиъча, йижарша нана шаьш долчу дӀаюгур юй хууш, Невца цӀен тӀе шен ненан хьал-де хаа ца иххердаш. Шегара бала хьулбина, зуда а, йоӀ а шен нене ца хьажар, нана юьллуш, иза лийчош, зудчо дан мел дезарг шен куьйга ша деш. Нана шозза инсульт хилла, мотт а сецна, Ӏуьллуш яра, цхьа ког бен меттах хьовш а доцуш. Цуьнга цхьа а дош ца алалора, цхьа бур-бур а деш, бӀаьргаш дӀасакерчор бен. ХӀара Ӏуьйранна ненан гӀуллакх а дой воьдура балха. Юха хӀора а делкъехь ма-хуьллу сиха чу а хьудуш, тӀаккха юха а балха дӀаваха. ХӀара чохь волуш я воцуш, кхуьнан йижарий кхачахь, царна шайн нана хаза цӀена, цхьа а хьожа а, мода а йоцуш караяйта гӀертара хӀара, бер санна, цӀена йижина Ӏуьллуш. Кхуьнан зуда хуьлура тӀаккха, маьрйижарех цхьаъ нисъелча, мама лийча а йина, мамин кума а кхалийтина, бохуш, гӀайба нисбеш, одеялах куьг Ӏуьттуш, гуттар а дика нус а хилла, цхьа гӀиллакхе ела-ела хьийзаш. Кхо Деле собар доьхура, зудчун цӀе таса йиш а йоцуш, садетта са а кхачийна. Ца хууш а, шен багара дош далахь, юьхьӀаьржонах вала меттиг боций хууш шен. Йижарша нана дӀа а йигна, кхузахь Ӏема церан йиш а яцара, шинна а бераш кегий дара, шишша кхоккха шераш а долуш. ТӀаккха иштта зуда лекхалучохь ша чоьхьа ваьлча, мотт а, дегӀ а сецнехь а, дерригенах кхеташ йолу йоккха стаг шен бӀаьрг тӀе а къевлина, Ӏуьллуш карайора кхунна, шен нус ца гархьама, шена ган лууш йолчу шен йоӀе а ца хьожуш. Нус лекхалуш хуьлура, бага ваьшта ца уьллуш. Юха чу веана хӀара гича, кхин а гӀеххьа лекха а лой, зуда дехьа чу йолура. «Шу хӀетахь цхьаьна дита ас, шу дийца хӀума а хир ду шайн», — олуш. Нанас Ши бӀаьрг боьллура тӀаккха, дехарца санна, кхуьнан бӀаьра йогӀуш. ХӀара а соцура, кхин ду дац ца олуш, зудчуьнца берда вахча санна. Шине шех цхьаъ наггахь цхьацца де буьйса тӀаккха соцура. Оцу зудчух эхь хета-кх, цуьнга жима са а доуьйтуш олий, шайна санна бехкала а йоьдуш. Кхо хӀумма а ца олура. Ненах дерг цкъа къаьстича, ша ден дерг хууш, кийрара хьалагӀерта ало къурдбарца юха а тоьттуш. Ларамза йижаршна бакъдерг цкъа дӀахаахь, шена тӀекхочуш йолчу юьхьӀаьржонах ларлуш, нанна тӀехӀотта невцу цӀен тӀе эха везарх. ХӀаъ, хӀоразза а сарахь иштта ша балхара вогӀуш, лифт ехна сиха ца воьдуш, гӀаш меллаша хьалаволлора хӀара ламешна тӀехула, ша ворхӀалгӀачу гӀатта тӀе кхочуш са а хилла, ша чу кхачале, юха балха ваха са а туьйсуш. Белхан геннахь гора. НеӀ тухура, горгали а буьтуш, мелла а хан яйархьама, чу кхачале чу а ца кхочуш. НеӀ цӀевзара, йоӀа ах дерзина дегӀ кхосс-кхоссалуш къайла а оьккхуш. Зуда хаалуш ца хуьлура, йижина хуьлура дехьа чохь, цамгар йолу кеп лелорца, хӀара цӀа вогӀу хан а лорий, ненан доӀа хазар, доьлхуш цуьнан мотт боцу борбур а. Нана йолчуьра хьожа йогӀура, неӀ херича, хьацар хьожа. КӀанта доккха са доккхура, тӀера бедарш цхьацца йоккхуш дӀаяха а волуш. Нана йолчу волура, ший а кор дӀадоьллуш, нене хӀун хьал ду а хоттуш. Дерриг гуш хууш дара, хатта ала ца оьшуш, ненехь цхьа а хьал дацара. Ненан узарш дӀасоцура, са деӀар а лахлуш. Нана цхьа Ӏам ала гӀуртура шен бур-бур кегош. Лула колорчу стаге санна, бен а доцуш, цхьа Ӏам ала, цхьа гӀело йоцуш санна. КӀантана лелха лаьара тӀаккха. Ша нанас лелош дерг чекх са гуш дуй а хууш, шайн вовшийн дог кхаьрдаш. «ХӀума кхаьллиний ахь, нана?» — хоттура кӀанта, йоӀ мукъана а худар Ӏайг ца оьхьна те аьлла хеташ. «ХӀун йиъна ахь?» — олий. Нанас шен бур-бур дора, йиъна ша ала гӀерташ. Йиъна хӀумма а ца хуьлура. Делкъан кхо балха тӀера хьаьдда веана малийна хилла шуре тӀадам воцург. ХӀара цхьацца дийца волалора. ТӀаккха шен зудчуьнга эрна дуйла хуушехь, Ӏа а ца лой, ша толур воццушехь. «Адамаш дац шу, эхь ца хета шуна, оцу йоӀе мукъана а цхьа хин тӀадам ца болуьйтуш?» — олий, церан эхь самадаккха гӀерташ, юьхье баха бехкал бига. «Ахь цу йоӀе хӀун боху хай? Изах бер дай, цуьнан шен гӀуллакхаш дай, хьан нене ца хьаьжча а?» — мохь болура зудчуьнга. «Цхьанхьа ишкол ю, дополнительнеш, тӀаккха ингалс меттан курсаш, ЕГЭ-н бан беза кечамаш, иза муха хьожу хьан нене, цуьнга лелало лазархо, цу беран тӀорзе? Шиъ йиша ма ю хьан, деш-дуьтуш а доцуш Ӏаш, хьошалгӀа санна, кхуза гучу а хӀуьттуш суна, дӀайигна шиммо а шайн нана ца лелош, кху хрущёвке шина Ӏуьргахь со а, хӀара йоӀ а ца хьийзош, кху чохь хӀара жоьжахати а хӀоттийна тхойшинна. ЙоӀан шена чоь еза тахана, йижа гӀатта а, шен гӀуллакх дан а, зудбер ма ду иза кхиъна догӀуш, нехан мехкарша Европера цӀа а оьхуш лелабо шайн наной, цӀа а, цӀе а, бахам а, доьзал а охьа а тосий, суна а лаьа нахана санна, яха а. Со яц могуш, берриг букъ а, дегӀ а настарш а ю лозуш, тӀехула тӀе и хьожа а кху чохь, кхайчохь санна». ЙоӀ хуьлура шина а лергах дохкучу цхьана серишца хене кхочуш а, ца кхочуш а йолчу пазат готтачу кучахь, тилпо а буйнахь, юьхь тӀехула охьакхозучу кӀозашца, шен ненал шиъ аьлла, онда кухне чуьра цхьацца хӀума бага а кхуссуш, сих-сиха чухула дӀаса а уьдуш. «Ма, там запах! Прикрой ту дверь!» — олуш, шен чуьра схьа мохь а бетташ. ЙоӀ цкъа а, Дела хьан аьлла, йоккха стаг, дегӀан долар яьлчхьана, ден-нана йолчу цкъа а чу ца яьллера. ХӀара тӀаккха наггахь дог детӀий чугӀуртура зудчунна, хьо хьакха а, нал а, текхарг а олуш, ворхӀ-веттий вен санна гӀовгӀа а йоккхуш. Зуда южура, лазар деана моттуьйтуш, кхетам чуьра яьлча санна, цӀенкъахула дӀасакерчарца, къорш къиршехь цергаш оцуш. ЙоӀ нанна тӀеетталора: «Мам, не оставляй меня!» — мохь хьекхарца, «Не умирай, мам!» — догӀа санна, охьаелха а хьудуш. Йоккхачу стеган узарш хезара, сихдина долу синош кхуьнга саца, жима сатоха ала а гӀерташ. Зуда кӀирнах ца гӀоттура. Кхо цкъа иштта бага тоьхча, мотт сецча санна, цкъа а йист ца хуьлуш, пенехьа дӀайоьрзий, наггахь байн узар беш, Ӏуьллуш хуьлура, кхунна гуш, хӀара чохь волуш, юучух мотт ца тухуш, юсел елаш йоӀ гора, кхуьнца минот ца яккха, хӀара волчуьра и дӀа а уьдуш. Иштта дено кӀира хуьйцуш, кӀирнашца бутт аз луш, ши шо а даьлла, кхоалгӀа шо доладелча Ӏай, ша ма-иххара, балха а оьхуш, юха делкъехь чу а уьдуш, буьйсанашкахь нана лийчош, дийнахь йижарий тӀекхачарна кхоьруш, са а, пха а хаьдда лелачу кхунна цхьана сарахь, ша балхара чу веача, гуттар а санна, гӀийла, меллаша, нана йолчуьра неӀ шаршонца тӀекъевлина гира, гуранийн неӀарний юккъе шаршо лоцуш. ДӀатеттича, яла ца лору неӀ. Белш тоьхна, неӀ дӀакхуссуш чоьхьа ваьлча, хьожано мара чахчийра, хьашт дахана чу воьдуш санна хеташ. Нене мохь белира, узаршца елха а йолуш, кхо делкъан балхара хьаьдда веача, памперс еллина а ца хиллера. Ӏуьйранна йиллина хилларг дӀаяккхар бен. Балха тӀера схьа тилпо тоьхча, сихаллехь вицвелла. Нанас къаьхьа де динера шена тӀехь а, цу меттахь а, халла болх беш долчу шен цхьана куьйга боьхаллаш дӀасахьаькхна. БӀаьрса а дайна, сехьа чу иккхинчу кхунна йоӀ гира шен. Кхунна ша цунна хӀун туьйхира ца хиира, цуьнан мохь хазар бен. Зуда ца гора, кара ца йора, зуда цхьанхьа дӀалечкъинера. Зуда кухнин неӀарна тӀехьара ара йоккхуш хаийлира, пхьаьрса кӀелахь баккхал а йолуш, тӀаьхье доьдуш йоӀ яра. Ламеш тӀехула татдахарна, гур-гурдарца бух яккха санна, подъезд неӀ тӀе а кхеташ. Нана цу буса са хуьллуш хьелаелира, шолгӀачу Ӏуьйранна дӀа а йовлуш. ЦӀакъ ма ала гӀертира иза кхуьнга бӀаьргашца. ХӀара ца кхийтира. Тезет юьртахь дара, кхуьнан дайшичийн кертахь. ХӀусам дукха готта яра, чӀогӀа цӀийнах хӀоттаелла йолуш, цхьа рагӀу бахьана а йолуш. ЦӀа чохь зударий бара, котамийн фермехь санна, гӀараш еш. ХӀорш рагӀу кӀелахь Ӏара боьрша нах. Дера лелийна-кх и шен марнана-м кхо, ас хезирчуьра схьа. Куьйга карара охьа а ца юьллуш, бер санна-м лелий, дийнахь шозза мотт хуьйцуш, шишша де мосазза долу меллачу хица лийчош, мӀара хадош, масто еш, Ӏуьйранна йина юург делкъан бите а ца кхоьхьуш, хӀора рожехь бен-бен бовха кхача а кечбеш. Стун йижарий бара луьйш. Шайн йишас марнана лелор дуьйцуш, хӀорамма а шег-шегара кхин а керл-керла гӀиллакхаш дагардеш шайн йишин. Уьш кхин йиъ яра, йиъ стун йиша. Ас дина-м хӀума дацара, Маяни, Седа, сайн декхар кхочушдан гӀертар бен, ма дийцийша иза, социйша, дера яра мама оьзда стаг, и малик санна, хьан а лело а мегар йолуш. Сайн мехкаршна ца кхочуьйту-кх ахь со, Майса, Дала ялсамане лойла хьуна бохуш соьга, ас динарг цхьа доккха хӀума долуш санна шена. Кхуьнан зуьтчу аз Ӏенара, зударша шайга-шайгара баркаллаш бохуш, гӀезаш ю гӀовгӀа санна цхьа бос кӀаркӀардарца. Юха йоӀе, Ӏоьттича санна, мохь оьккхура юккъехула: «Ва, баба, ас хӀун де?» – бахарца, ахӀи-ахӀи деш. «Саца, йоӀ, сатоха жимма, собар деха хьайн Деле, дуьне ма ду хӀара иштта». Нана йоӀ тӀе гӀуртура. «ЧӀогӀа тӀера яра хӀара миска шен денан», – олуш зударшка. Йижарийн аз ца хезара, кхуьнан йижарийн доьлху аз. Цаьрга рагӀ ца кхочура. РагӀ кхечара дӀаяьккхинера. Аша ладуьйгӀира литературин «Нохчийн библиотека» подкасте. Кху декъехь оха дийцира нохчийн яздархочун, прозаик Бексултанов Мусах лаьцна. Довзийтира цуьнан «Невца» цӀен тӀе нана йолчу дийцар. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта, муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, Ӏодика йойла шу, диканца дехийла шу.